Tarikathom Mars Arni CPI ML Liberation Hills Party Committee asai hemalong pini ditu mehin pen pherangke amei chopa poniglo pasi pu niliari ke comrade Protimai hipi baido alangli bangke Hills Party Committee Standing Committee member and part of Central Committee bangki apente pu niliari bangke comrade Amlong di alangli bangke Hills Party Committee Standing Committee member lo and part of Nirman Shomik AICCT leader lo apente pu alangli bangke Kardi Luchar Liasong Akong Chun Banglo alangli bangke comrade Sumit Timung lapen pini kadogawe journalist lapen Nilitum Hills Party Committee CPIML Liberation Hinpen alito pan kachuru pajir lo alito pini lokong so ami long ang sitong dunopot jasemet ped bangke pini a press statement bangke kedam tang tarik krepo thangthanga ajeklu lapente tarik engkoi angbong labangso hithi rui Bihar rong supi Patna long si labangso CPIML Liberation 11 Party Congress amei pi pedoponiklo halabangso amei pi alo det piang kangpen bangsuri ni sose armu chetong ponlo halabangso angbong pen dagilitum Karbiang Long Hills Party Committee ahin pen stame bang phokebrahini delegate sabang phu bangphi chetong dunelo Lasihala bangso amei pialong kechengsi ajai mega bangke tarika mei pi mate release sidolo labangso rally along athem manglayanlo safe democracy safe India labangso rally aba alam thepi pensi adat jasemet pet bangso mei pi thapon dolo lasi hadat penangan Democratic Party, Left Party, lapente gas foreign delegate satum gas satumanta hadat penangan abang fotum nang sitom du lasi halabang so amei pialong jasemet pet lam thipi ke lahenlo non Bharat adet along je physis ajakong jasemet pet BJP RSS som poribar atu jitu det piang kangalong non India democracy abangke kapavir ji aphansi alang litum bidi kang limpen klembo sonia lamthe putha kabangke Indian constitution abangta kelar punji aphansi alang litum kabori pon pedolo lapente alang litum Hindu rastro Hindi Hindu Hindustan labangso pamanji labangso agenda bensi jasemet pet dak dhrom jan pachar bolo Muslim Hindu lapente Christian Hindu lasonse Sikh Isai Parsik penchenglo penangan adhrom kirimatum ambong pelaso pachar bosai lasondul lapenan parta pinia bangke kheiso tum ambong penstame dagabang tribal do adivasi do kepa pihub akhe tumangbong stame sonsi khe hijanang bong kheiso hijanang bong kethak labang so ke plak pathai pensi pini la physis ajakong puya karon ke la si akutisi pirthe thak inut Hitler gobang phu alang li bidi langno ke claim rada tumphan kachenek ka holo la santhosi pinidak India losta labangso phesi sajako nanga jeklang labangso koson pensi labangso ajako phan chedansi paremonima la so alam thipi pensi jasemet pet halabangso tarik California reli bangke patupon la so det penafi tarik kretrokarni abangke all left democratic party leader tum an hadak kadogoe phan
Paponsi Chetong Pon. CPM, CPI, RSP, Forward Bloc, Lapente Lal Nisan Party, Socialist Party, Pensenglok, Penang and left Lapente Democratic Party to nang kitong do. Masalang litum mena mena aputak lang this tami ang jai dum. Lason thosi Nepal pen khadake Nepal CPIML alidar lo CPN, CPIML alidar alangli hadak sidame Deputy Prime Minister Kemanta Abang Pulo Isor Komal Pokhrel alangli in penang chitong lasi halabangso 16 ni ba all left atum pen abangso kasetong malong same CPM, CPI, Forward Bloc, RSP, Socialist Party, Lal Nisan Party, Lasong Tharsi, Ha Punjab pen, CPIM, Fasla, Atumahin pen. Kado ita chitong si halabangso ni Jasmet pet, labangso CPIML, bangso amei pialong kipachun pa mekazi apang alang litum tak bidi sori kado ita. Lapende P4 ni isia party bangge la open stage lo masi 45,000 abang pu member abang pu tu amena party che usi alang le to bangke CPML long sina mars tunda along sorry lasi party general secretary ipong hor mata sarji si alang to phan deng pong pini benke party a member pu alang to phan guna kuri la sontosi tarik Kretroxier ni bangke foreign delegates mate foreign chief guest atum nang chitamong lo lase hala bangso angbong pen jasemet pet daga bangke Australia benang chitong lo Venezuela benang chitong lo Ukraine benang chitong lo Nepal benang chitong lo Bangladesh benang chitong lo la pente Latin America pen stamenang chitong lo la sonse penang an ke ongdum ha Sri Lanka pen atum mga nang chitong dun is that alang litung ke visa long le dalo Pakistan visa long le dalo la pente visa long le tuman ke hadak video screen bensi alang litung labangso best wishes nang pitong lo la pente alang litung me hin pen labangso alam the mo khata pasini pon non ke online pen joy pic mate hadak pen amasi dak screen along bangal lason si dak jasemet pen foreign delegates ahin pen stame penangan bidi sore tham tekang lason thot si puthot tarik kriner ke barni 18 thangthangar ni bangke da bangke political convention labangso pedopolo convention la bangke hadak jasemet pet daga bangke Bihar Chief Minister alangli JDU Chief Lo Nitish Kumar rang chetong du Bihar State Government Deputy Chief Minister lo Tejosri Kumar Jadov alangli rang chetong lo lapente Congress ay in penstame Solman Khurshid alangli rang chetong lo apran ex foreign minister lo alangli sabe mesen pen lapthe nangjai dun lapente ha South India pen MP ra abang thua tum nachitong lasi det piangkang kado hobe political party lapente Mahagathbandhan possible Bihar long isi Mahagathbandhan dol somkre nerkep angbong pen lasi Mahagathbandhan alidar tum an kichu hang an ke bangla lasi labangso 11 party congress tangdet pen Bihar lo bangki isi Mahagathbandhan labangso party political party ner ke batum unite lo jela bangso offices BJP pan pare ni pan hada bangke already step na lo really da do lo la sono taxi don det piangkang along labangso kabori pon dolo la song bom pen jasmet pet CPI mel liberation
itu hinpen labang so ke pangrun ke klaim ke damalok penaan sepatu pon lason thosi tarik krisir kep tarik engkoi labang ke party congress lahai documents draft documents samokha document paman pon laso document ke paman pon along dak karbiang long ai sus mokado এক নম্বর banke 244 autonomous state plus CPIML liberally political party central committee to top to bottom ha central committee pen abera committee and 244 autonomous state yang long di mahasawan englong hawarar pan Indian constitution long ke do hormu 244 at divek nangi pu only political party bini revolutionary party mate national political party hisaben bini CPIML liberation party hinpen ke arjathip lase hala bang solong that hills party committee hinpen ni tum chengwa isi nilimena masi place dunlo lase hada jasemet pet bang ke party general secretary sitame laso putha ko bang kroi pakalo lapende kadowe draft document no lawstame lake document paman ponsi labang so issue bangke lake national issue mate national agenda posi hadak dengpon pamikalo lapen part te dat karbiang long environment lapen the climate change saputhat labang so weather change peneng karbiang long for the first time lo 41 degree Celsius ke gorom lapen de kopia posi labang so puthak te man nang that sampi arlong thengpi koila lapen de ador ke kiso arlong labang so illegally pen ponbom lai pen ajok that climate labang ke nang chance de lapen de aprang labang so environment forest environment punon karbiang long environment punon nonobang ke apiong engnam punon englong punon nangchun bomno lahai pen ajok si pini da imbalance son si dolo koson ma lason ata si da karbiang long ta labang so weather bang ke nangchen speak angam arwe ejang ujang piklo arwe ejang je ujang je dalo ke phango ut phango piklo kangsam ut engsam piklo lason si pini lahai kado environment of thakta dak nil to hempen pachini pon lapen nan parta Kaziranga national park ke parliament kai mata la sam government tum amik nang bonlok labang so dang peji pan la so ka bori la so der penaro parta that elephant corridor ta tribal tiger project ta lapen de eco sensitive ta wildlife sanctuary ta lason nang bi pen that ke do barim elitum akhe pan labang so katerek ji abidi lang no anong wang sila so office sa jakong to kapor I do mo kasi lahaya putat pen chenglok dang student unemployment a problem pen chenglok that ni do min pen ada kadowe all India labang so chengwai lo itu bai dak pen chengwai pon lasi lahaya putat ni do min pen leng pon aphithua bangke dar ne tum Karbiang long mate hills party committee in Penstame ki jutsier ni bangke new body formation labang so new body formation na long stame dak katowe akimia central committee along bang troxy new central committee elect pon election democratic rona tenkan elect pon lo la song bong pen bang troxy 77 ang bong pen daril itum hills party committee pen comrade putima nili itum third time consecutive term sopan central committee along puthot nitum ingwai pon ya ang bong pen puthot CPIML liberation labang so eri aputha kalong